istor. Lulu hag ar glazarded, skrivet ha treset gant Olivier Ar Gall. Tomm-tre eo an amzer hiziv. Krazañ a ra, re domm eo din. N'eus lec'h ebet evit disheoliañ amañ. Ha du-hont, pell-mañ ar stêr. Unan eus ar glazarded a zigas ur grogenn graoñ dezhañ. Evidon eo ? Hi, re vras eo an tok-mañ. Ur glazard all a zigas ur vleunienn dezhañ. Hoñ, re vihan eo. Hag ur sivienn. Sploch ! Hopala, re vlot eo homañ. Hag un tok-touseg. Youc'hou, un tok a-zoare eo. Douget eo Lulu gant ar glazarded. War-raok, kit ! Deomp betek ar stêr ! Ha bec'h d'an dour fresk !